Grupa Raven, którą tworzy spółka akcyjna Raven ze spółkami zależnymi, córkami Raven.cz oraz Raven.pl, aktualnie należy do najważniejszych dystrybutorów materiałów hutniczych na Słowacji. Kolejno wchodzi na rynek w Republice Czeskiej i w Polsce, budując swoją silną pozycję handlowca. Spółki grupy Raven są poszukiwanym dostawcą również ze względu na wysoką jakość, przyjazne ceny, niezawodność oraz usługi, które oferują nowocześnie wyposażone centra serwisowe. Powstanie grupy Raven wiąże się z rokiem 1993, gdy akcjonariusz słowacki założył w Považskej Bystrici spółkę akcyjną Raven. Okres ten charakteryzowały turbulencyjne zmiany legislacyjne, polityczne i społeczne. Po otwarciu pierwszego magazynu hurtowego w Považskej Bystrici rosła sieć nowych magazynów na Słowacji w miastach Bratysława, Košice i Banská Bystrica. Swoje portfolio handlowe, które tworzył bogaty asortyment materiałów hutniczych, spółka Raven rozszerzyła o sprzedaż materiałów budowlanych, otwierając magazyn hurtowy w Považskej Bystrici. Filia spółki znajduje się w Sučanoch, a od 2011 roku również w miejscowości Šašovské Podhradie. Na rynek czeski marka Raven wyszła z materiałami hutniczymi w 2002 roku, zakładając spółkę córkę Raven.cz z siedzibą w Hradcu Králové. Po otwarciu magazynu hurtowego w Brnie, a następnie nowego magazynu w Ostrawie, firma Raven rozwinęła sieć dystrybucyjną w Republice Czeskiej. W 2010 roku Raven weszła na rynek polski za pośrednictwem własnego oddziału firmy zagranicznej. W krótkim czasie, w roku 2011, powstała nowa spółka córka Raven.pl, która z nowego magazynu mieszczącego się w Gliwicach, jak również za pośrednictwem filii w Krakowie, przyniosła bogatą ofertę asortymentu hutniczego. Od niespełna 20 lat klienci mają okazję spotykać się z marką Raven, która ciągle rozszerza ofertę swoich produktów, jak również świadczonych usług i wciąż szuka możliwości dalszego rozwoju własnej działalności orientowanej na klienta w kraju i za granicą.